Bangladesh borok faimani thakplaya Bharat tai Tripura hawo hakeno koktomani bisingti semangka mia sanjawo Bangla hani borok khorok buri manjaka hakeno omrok no nukhake belai khewana ma siksa tabuk to ka ngmani jora Bharat tai Tripura hawo amsike kwbangma Bangladeshi rok phai tongkhake kwbangma borok citizen manai thangnai hake Tiprasa rokni Thinang kai tamo no hake je 5 bosorni sikang phainai borokno citizen rinai ni sijak but tabuk phainai bo agi phainai bo borokno bahai 5 bosorni sikang phainai ni sinijak manai borok to wansuguna de ayani kharisi phaibunga kai kagos potro rok to kuno thike phaiale illegal khasi phaibele borok hake tabuk haimeda 5 bosor sikang phaimeda hani bai saimana hinu kuno proof da to ang tini kok sana na meka haisi tabuk phano brung borok tubui tongmanu borok hanyo kagos potro parsi rok yang phaimani 5 bosor sikang rokni siri sinaita tang Bangladesh ni borok rok yango phainani bagai Bharato kwbangma tabuk dalal tongphu khnamani borokno rang kisimi seri khenya manage khlai borok border par khlairo hake Bangladesh rok yang naro phaimani West Bengal se 10 ni India ni joto ni sei kwbangma bokhor se mane haste borok se tisongna musujagya kakno chajagya hake ho chini Tripura hano nainai ke o jaga o busu borok ayang nani habi tong hoibe ka chini Tiprasa tongnai rong ke kamiwa tongnai hasugo tongnai amorok amsuk sia hake tom khorok sabo kok sana grei tabuk chini Tiprasa rok o kani bagai kwbang mano wana chinta nanglajak Tiprasa je tabuk percentage 30% tongmani omuni kom dangi thangno ni kirijak tonglai beyu Tiprasa rok ho khaisana ni belai khe chajago omasini siri city chini Tiprasa rok habung hataya tongnani belai khe tongthokjago tabung khungka o somotol borok na situ borok no tongui tongkha jongo habung hatai chini edisi area hnei jong bagai namase o edisi area habung hatai siri se kasajak tongkha oro siri se odek najaktei najak kwbangma chini Tiprasa rokni jaga edisi area ni jaga forest reservation jaga omno thaino seknani bagai kwbangma norok usukang nukhna pani sagoni pekwa sora amchayo bolong seknani bagai ajago sorna tingi tonghaibemani haike hamo sana thangake belai khe illegal o illegal na sebtiki legal khlaiye chini edc andaro 20% non tribal lok habja hagin nang tabung omorongno reklai de horimanasa kasi jesa dormo phanang tongthung boro tabo wanji edc andar ni mandai hai lolit bazar hai hezamara hai tai kwbangma thaitongo haike chini Tiprasa rokni bazar chini Tiprasa rokni jaga sekjagi tongmani haike ang joto jagani bumung kisam mutu pogi tongha norok komeni bisingteke sahadi bojaga 10 segi tongha chini Tiprasa rokni jaga sana thanga Tripura jotono sini haibana general ni borok nai khibekya o edc hini singno rajangma bose o jaga o kisa ke borok segi tong yango chini Tiprasa rok bo thancha krei ang hai title nung hai title hnoi walalai tonglai ang sikotor nung chikon ang kotor nung chikon hnoi walalai tonglai kotor chalayo thancha tongya nglai tonglai haike tinin biram nung ka jotono Tiprasa rok thancha tongma ke belai ke janai hambai।